Muaj koj kuv thiaj li muaj nqis. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg viv ncaus txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej sawv daws saum huab saum cua no. Xws li hnub no kuv yuav los tham txog ib txoj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog. Xws li txoj neej neeg ntawm no kuj muab tuaj ntawm ib tug niam laus muab tuaj thiab tus niam laus ntawm no nws kuj hais tias kom kuv pab muab nws txoj neej neeg piav rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem rau saum huab saum cua no. Yog li no, tsoom niam thiab tsoom txiv tsoom phooj ywg viv ncaus txhua txhua leej txhua tus, peb sib cog los mloog tus niam laus ntawm no nws zaj neej neeg seb yuav hais tau tu siab los yog lom zem npaum li cas. Tus niam laus ntawm no nws kuj hais tias, nyob rau ib lub sij hawm dhau los mus ntawd kuv yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug me ntxhais uas hnub nyoog muaj 16 hab 17 xyoo, kuj tiav tiav hluas nkauj kawg nkaus li lawm. Lub caij nyoog thaum no kuv niam thiab kuv txiv peb kuj yog hais tias nyob rau puag pem roob hais txog kev ua noj ua haus ces tsuas niaj hnub mus ua liaj ua teb. Lub caij nyoog thaum no kuv niam muaj peb cov nus muag tag nrho yog muaj peb leeg. Xws li kuv kuj muaj ib tug nus hlob kuv thiab muaj ib tug niam hluas uas yau kuv. Ntxiv rau kuv thiab peb cov nus muag tag nrho yog muaj peb leeg xwb. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv peb kuj yog hais tias txom txom nyem kawg nkaus li ces kuv niam thiab kuv txiv kuj tsis tso peb cov nus muag mus kawm ntawv, rau qhov nkawd hais tias peb txom txom nyem ces tsis muaj nyiaj yuav mus kawm ntawv, kom kuv tus nus thiab kuv tag nrho peb cov nus muag los mus pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua liaj ua teb xwb. Txawm hais tias yuav kawm mus los twb tsis muaj ib qho nyiaj yuav pab tau peb yuav mus kawm ntxiv. Nkawd kuj hais li no rau peb, ces thaum no kuv tus nus los kuj tsis tau kawm ntawv thiab. Hais txog ntawm kuv thiab kuv tus niam hluas los yeej tsis tau mus kawm ntawv. Thaum no kuv tus niam hluas muaj hnub nyoog thaj tsam li 5 los yog 6 xyoo ntawd. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv peb lub neej kuj txom txom nyem kawg nkaus li thiab. Ces xyoo no kuj yuav txog 30 lawm thiab, kuv niam thiab kuv txiv kuj hais rau kuv hais tias kom peb rau rau siab pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd tu qoob tu loo, es muaj ib yim nplog nyob ntawm peb ntawd no mas lawv yim ntawd mas lawv kuj muaj muaj nyiaj thiab, ces lawv kuj ua ib co teb pob kws ntau ntau. Thaum ntawd ces lawv kuj ntiav neeg mus ntais pob kws thiab, kuv niam thiab kuv txiv kuj hais rau peb hais tias kom peb rau rau siab pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd tu qoob tu loo tsuag tsuag coj los cia hauv tsev, es kuv niam thiab kuv txiv peb yuav sawv daws mus ua zog ntais pob kws thiaj li tau qho me me nyiaj los yuav khaub ncaws rau peb noj peb caug. Lub sij hawm thaum no kuv niam thiab kuv txiv kuj hais li ntawd. Thaum no ces yus ntshaw ntshaw ib ce khaub ncaws tshiab los nrog luag tej hnav thaum txog 30. Vim rau qhov hais tias txhua txhua xyoo ces twb tsis tau nrog luag tej hnav ib ce khaub ncaws tshiab. Thaum no ces yus los kuj loj tiav hluas nkauj lawm thiab, kuv niam hais li no ces kuv kuj hais tias ua li ntawd. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj hais li ntawd, ces yus zoo zoo siab kawg nkaus li, rau siab ntso nrog niam thiab txiv lawv tu qoob tu loo. Thaum peb tu qoob tu loo muab nplej pob kws tag nrho coj los tso hauv vaj hauv tsev lawm, ces lub caij nyoog thaum no peb kuj mus ua lawv zog thiab lais, mus ua lawv zog ntais pob kws. Rau qhov hais tias lawv cov pob kws ntau ntau tas zog ces lawv kuj ua ib co ua ntej, ib co lawv qab, ces ib co kuj siav lawm ho ib co kuj tseem tsis tau siav. Thaum no ces peb kuj mus ua lawv zog ntais pob kws, ib hnub no kuj yog 50 phav. Peb kuj mus ntais ntais pob kws rau lawv tau ob peb hnub thiab, thaum no ces kuj lawv ib nyuag qhov nyiaj. Kuv niam thiab kuv txiv kuj hais tias kom peb tsis txhob muab siv ua dog ua dig li ub li no, es yuav coj mus yuav kom tau ib leeg ib ce khaub ncaws rau peb, nkawd kuj hais li no thiab. Ces thaum no peb kuj mus yuav ntag lauj. Thaum peb tuaj mus txog ntawm tab laj ces kuj tuaj mus xaiv xaiv khaub ncaws, kuj yuav tau ob peb cev khaub ncaws thiab. Yuav tau ib leeg ob peb cev khaub ncaws, thaum no peb kuj rov qab los tsev. Lub sij hawm thaum no ces kuj yuav txog 30 lawm tiag tiag, peb kuj mus yuav khaub ncaws los tag. Ces peb kuj los npaj qaib npaj npua yuav ua plig 30 thiab. Lub sij hawm thaum no yus yeej loj loj tiav hluas nkauj rog lawm thiab, tab sis mas yus txom txom nyem thiab yus niag tsis txawj tu cev. Hnav khaub ncaws duam doj duam haws rau ub rau no xwb, ces kuj tsis muaj ib tug hluas nraug nyob qhov twg thiab. Thaum no noj 30, hmo no peb hu plig 30. Thaum peb hu plig 30, kuv txiv los saib saib ko taw qaib tag, kuv txiv kuj tsis hais li cas thiab. Kuv hnov kuv txiv hais rau kuv niam hais tias, Ub, cas xyoo no peb tus ko taw qaib zoo ua luaj. Kuv kuj hnov kuv txiv hais li no rau kuv niam thiab. Tab sis yus niag twb tsis paub dab tsi li, zoo li niag me nyuam yaus xwb, yus hnub nyoog mas yeej ntau ntau lawm thiab, tab sis mas yus tseem coj zoo li niag me nyuam yaus xwb. Thaum no ces hmo no peb kuj ua plig 30 tag thiab, ces tag kis uas yog tag kis no ces kuj yog hnub xiab ib lawm thiab. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj yog hais tias nyob hauv tsev xwb. Kuv niam hais rau kuv hais tias, Ua tshais tsuag tsuag noj es yuav hnav khaub ncaws mus pov pob. Kuv hais rau kuv niam tias, Ub niam, kuv twb tsis muaj ib tug phooj ywg thiab, kuv mus pov pob es yuav pov rau leej twg mas? Kuv hais li no rau kuv niam ces kuv niam kuj hais tias, Pais mas, pais, yeej muaj ob peb leeg ntxhais tuaj tod thiab es koj tsij mus nrog lawv pov pob. Koj tsis mus nrog lawv tham tsis swm lawv es yuav ua cas? Kuv niam kuj hais li no rau kuv thiab, tab sis yav tag dhau los yus lub neej txom txom nyem, ces luag tej zej zog luag kuj tsis nyiam yus thiab. Lub sij hawm thaum no ces kuv hnav tsuag tsuag ib ce khaub ncaws, twb tsis yog khaub ncaws Hmoob thiab, ces khaub ncaws Nplog, tab sis mas kuj tsis yog ces zoo, kuj yog ib ce phem phem xwb thiab. Kuv niam hais kuv hais tias kom kuv kav tsij mus nrog lawv pov pob, tab sis yus twb tsis muaj ib ce khaub ncaws zoo rau luag tej hnav thiab. Kuv thiaj li teb kuv niam hais tias, Aw, ua li ntawd mas kuv mam mus. Tab sis kuv hais li no rau kuv niam xwb ces kuv mus txog tas tshav pob. Thaum mus txog tas tshav pob ces kuv tsuas yog mus saib lawv pov pob xwb, lawv kuj hu zom zaws hais tias kom los pov pob. Muaj qee tus ces lawv kuj hu, muaj qee tus ces lawv kuj pov pob dub muag txig xwb. Thaum no kuv twb tsis kam mus nrog lawv pov pob kiag li. Kuv mus sawv ntawm ib sab ntsa vaj saib lawv pov pob. Saib saib lawv pov pob, lawv kuj pov pov pob tau los lom zem kawg nkaus li thiab. Hmoob los kuj muaj coob coob tuaj nrog lawv pov pob lom zem xauv npo. Lub sij hawm thaum no ces yus hnav khaub ncaws duas doj duas haws rau ub rau no xwb. Thaum no ces kuv kuj tuaj mus saib saib lawv pov pob thiab. Tus muaj hluas nraug los kuj pov pob ib khub ib khub rau ub rau no. Cov tsis muaj los kuj muaj cov tsis tau muaj khub kuj tuaj nrog lawv pov tsheej pab thiab. Kuv mus sawv sawv ntawm ntsa vaj ua li cas muaj ib tug hluas nraug uas yog tus hluas nraug Hmoob kuj nrog nrog lawv pov pob nrad thiab, tab sis ua cas nws ntsia ntsia kuv tas zog. Lub sij hawm thaum no nws ntsia ntsia kuv tas zog tab sis kuv yeej tsis paub hais tias xyov yog nws ntsia zoo los ntsia phem, xyov yog nws ntsia nws xav hais tias ub niag ntxhais pem cas yuav npab noj ua luaj los yog xyov yog nws xav li cas. Lub sij hawm thaum no nws ntsia ntsia kuv txaus ces nws kuj los nrog kuv tham. Lub sij hawm no nws ntsia ntsia kuv tas zog ces nws kuj hais rau ib tug ntxhais uas nws nrog pov pob ntawd thiab nws kuj hais rau tus ntxhais ntawd hais tias kom tus ntxhais ntawd los hu kuv mus nrog lawv pov pob ua si. Nws kuj hais li no rau tus ntxhais ntawd, tus ntxhais ntawd kuj hais rau nws hais tias ub, xyov mus hais los xyov nws puas kam los pov a, rau qhov hais tias peb twb hais hais ob peb zaug lawm tab sis nws twb tsis kam los pov. Ces tus Hmoob ntawd kuj hais rau tus ntxhais ntawd hais tias, koj cia li los hais kuv seb kuv puas kam mus nrog lawv pov pob, mus sawv nrad pov pob. Thaum no nws kuj hais li ntawd rau tus ntxhais ntawd ces tus ntxhais kuj ncaj qha los hais kuv ntag lauj. Thaum no no mas kuv lub npe hu ua Npaub no. Ces tus ntxhais ntawd kuj khiav khiav los txog ntawm kuv, nws kuj hais tias, Npaub, peb mus pov pob, muaj ib tug aib nrad nws xav nrog koj pov pob, xav nrog koj hais lus no, es peb mus pov pob peb leeg coob coob thiaj li lom zem. Nws tseem hais li no rau kuv ces kuv kuj hais tias, Ub, nej kav tsij pov xwb os. Kuv txaj txaj muag thiab, nej kav tsij pov xwb, kuv nyob pem no saib nej pov xwb. Kuv tseem hais li no rau nws ces nws kuj hais kuv ob peb los, kuv kuj tsis kam mus thiab ces nws kuj rov qab mus lawm. Thaum nws mus txog nrad ces nws kuj mus hais rau tus aib ntawd hais tias, kuv tsis kam mus thiab es kuv yuav nyob pem no xwb, rau qhov hais tias kuv txaj txaj muag ces kuv tsis kam mus nrog lawv pov pob. Yog li no tus aib kuj nrog lawv pov pov pob ib pliag ces nws kuj ncaj qha los ntawm kuv ntag lauj. Ncaj qha los nws kuj hais rau kuv tias, Nyob zoo os tus muam, ces koj tsis kam mus nrog peb pov pob? Thaum no ces kuv kuj hais rau nws tias, Ub, kuv txaj txaj muag li, es nej pov xwb. Nws hais rau kuv hais tias, Txaj muag ua dab tsi na, mus nrog peb pov thiaj li lom zem, thiaj li tsis laj laj nyob dhau hnub hos. Nws kuj hais li no rau kuv. Ces kuv kuj hais rau nws tias, Ab, kav liam os, nej pov xwb, kuv txaj txaj muag thiab ces kuv tsis pov. Kuv tseem hais li no rau nws ces nws kuj los nrog kuv tham tham. Nws kuj hais rau kuv hais tias, Tus muam, es ib txwm koj yeej nyob hauv lub zos no los? Nws kuj hais li no rau kuv ces kuv kuj hais tias, Aw, ib txwm kuv yeej nyob hauv lub zos no. Nws hais tias, Ob, es cas kuv twb tuaj tuaj hauv no thiab kuv ho tsis pom koj? Kuv thiaj hais rau nws hais tias, Ob, kuv niaj hnub mus ua liaj ua teb xwb thiab xyov yog ua cas zos loj loj thiab ntxhais coob coob es ntshe koj tsis pom kuv los yog hais tias koj pom kuv koj tsis paub kuv xwb. Kuv kuj hais li no rau nws. Ces nws kuj txawm nug kuv lub npe hais tias kuv lub npe hu li cas thiab yog xeem dab tsi, peb lub tsev nyob rau qhov twg. Thaum no nws hais li no rau kuv ces kuv kuj hais rau nws hais tias, Ob, kuv lub npe hu ua Npaub, kuv yog xeem Hmoob Lis. Peb lub tsev nyob rau tom sab tod xwb. Kuv hais li no rau nws ces kuv kuj rov qab nug nws hais tias, Es koj ne, koj ho yog nyob qhov twg thiab lub npe hu cas, xeem Hmoob dab tsi? Kuv hais li no rau nws ces nws kuj hais rau kuv hais tias, Kuv lub npe hu ua Neeb, kuv yog xeem Hmoob Yaj, kuv tuaj puag nram lub zos nrad tuaj. Thaum no nws kuj qhia qhia li no rau kuv thiab kuv kuj qhia qhia rau nws. Ces nws kuj hais rau kuv hais tias, Ob, Npaub, yog hais tias nej nyob ze ntawm no xwb no ces coj kuv mus saib nej yom. Nws kuj hais li no rau kuv. Kuv kuj hais rau nws tias, Ob, peb lub tsev phem phem xwb es kav liam tsis mus saib peb, txaj txaj muag rau nej. Nws kuj hais tias, Koj yuav txaj muag dab tsi na? Peb ua neeg nyob ces yeej xav yug los tsis tau ne. Txawm zoo li cas los yeej zoo tag nrho li mas yeej tsis ua li cas li. Thaum no nws kuj hais li no rau kuv ces kuv kuj hais rau nws hais tias, Yog koj xav pom peb los mus saib peb tau kawg, peb nyob tod xwb. Yog li ntawd lub sij hawm thaum no kuv kuj coj nws los saib peb los tom peb tsev thiab. Thaum los txog ces kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj tsis nyob lawm. Lawv kuj mus cuav zos nyob rau ntawm peb tus niam hlob uas yog hais tias nyob ntawm peb qaum tsev lawv pem toj zog. Thaum no ces lawv mus cuav zos tag lawm ces kuv txawm hais rau nws tias, Ub, kuv tsis laib kab ces. Kuv tsis laib kab ces, koj nyob no, kuv mus nqa kab ces pem kuv niam tso. Nws tseem nyob ntawd tos kuv ces kuv kuj khiav mus nqa laib kab ces los ces los qhib qhov rooj. Thaum qhib qhov rooj ces peb lub niag tsev ces yeej tib lub phem phem xwb, tib lub qaij dej thiab me me ais xwb. Kuv mas txaj txaj muag rau nws tag zog li. Kuv kuj xav hais tias kav liam thiab, rau qhov hais tias yus lub neej yeej txom txom nyem. Kawg yus twb khwv kawg nkaus yus lub peev xwm lawm los kuj ua tsis tau ib lub es yuav zoo li teb li chaw thiab. Thaum no kuv hais rau nws hais tias, Ob, peb nyob lub tsev zoo li no xwb, lub tsev me me ais thiab khau khau hlab li no xwb. Kuv kuj hais li no rau nws thiab ces nws kuj hais rau kuv hais tias, tsis ua li cas li mas, twb zoo kawg li ne. Thaum no ces kuv kuj hu nws los hauv tsev thiab. Thaum nws los txog hauv tsev, kuv muab taug rau nws zaum ces nws zaum nws kuj xav xav peb lub tsev kawg nkaus li thiab. Nws tseem nug kuv hais tias, npaub, es nej yeej ib txwm nyob ntawm no los yog hais tias nej khiav qhov twg los nyob no na? Nws kuj hais li no rau kuv ces kuv kuj tseem teb rau nws hais tias, o, puag thaum ub kuv niam thiab kuv txiv peb kuj khiav puag pem lub zos pem los thiab, es peb twb los nyob ntawm no tau ob peb xyoo lawm thiab. Kuv kuj hais li no rau nws. Lub caij nyoog thaum no ces nws thiab kuv wb kuj sib sib tham thiab sib nug. Wb kuj sib sib tham thiab sib nug txog kev ua noj ua haus. Wb kuj tham tham, wb nyob nyob ib pliag ces kuv niam nkawd kuj los. Kuv niam los txog ces kuv niam txawm hais rau nws hais tias, me tub, koj tuaj los? Nws kuj tseem teb rau kuv niam hais tias, aw, tuaj phauj. Twb yog hais tias kuv pom koj tus ntxhais nyob tom tshav pob tod es kuv xav xav pom nej, kuv los saib nej. Kuv niam tseem teb rau nws tias, o, los los mas me tub, peb ces lub neej txom txom nyem thiab tej vaj tej tsev phem phem kawg li. Kuv niam tseem hais li no rau nws ces nws kuj tias, tsis ua li cas mas phauj, zoo kawg li os. Kuv niam tseem hais rau kuv hais tias, mus nqa ib qho dej rau tus me tub ntawm koj haus mas. Ces kuv tseem tsawv nkaus lub tshob mus hais tau ib qho dej rau nws haus, kuv mas txaj txaj muag kawg nkaus li rau qhov hais tias lub sij hawm thaum no los kuj tsis tau rhaub dej thiab lawm, peb kuj haus dej txias xwb thiab. Kuv tseem nqa kiag lub tshob mus hais kiag ib qho dej pem lub thoob coj los rau nws haus. Ces nws hais rau kuv hais tias, o, npaub, nej tsis muaj dej rhaub los? Kuv xav haus dej rhaub. Kuv tseem hais rau nws tias, peb tsis tau rhaub dej, peb yeej haus dej txias li no xwb. Kuv tseem hais li no rau nws. Ntawm peb no mas peb nyob toj siab thiab ces peb yeej tsis tau rhaub dej haus li. Peb yeej haus dej txias ntau xwb. Thaum no nws kuj los nrog kuv nyob nyob ib nyuag pliag ces nws kuj hais tias, npaub, kuv nrog koj nyob li no xwb es kuv yuav rov qab mus tod, tsam kuv cov phooj ywg lawv mus tsev ua ntej lawv tsis tos kuv. Nws kuj hais li no rau kuv ces kuv kuj hais rau nws tias, o, yog hais tias koj yuav mus tsam koj cov phooj ywg mus tsev lawm no ces koj mus koj mas. Thaum no nws kuj hais rau kuv hais tias, tab sis tseem xav xav nrog koj nyob es koj nyob no, kuv khiav khiav mus tom tshav pob tod mus hais kuv cov phooj ywg seb lawv puas tau mus. Yog hais tias lawv ho tsis tau mus no ces kuv rov qab los nrog koj nyob ib pliag. Nws kuj hais li no rau kuv ces kuv kuj hais rau nws hais tias, ua li ntawd los tau kawg, yog li ntawd ces nws mus seb nws cov phooj ywg puas tau mus. Lub sij hawm thaum no ces nws kuj mus lawm thiab lawm, nws mus ib nyuag pliag zog ces nws kuj rov qab ncaj qha los, nws kuj hais rau kuv hais tias, npaub, kuv cov phooj ywg xyov lawv nrog koj cov muj lawv mus ua si qhov twg tas lawm kuj tsis pom li thiab. Pom ib tug tseem pom pom pob tom tshav pob tod ces nws kuj hais tias, ib pliag no ces peb kuj yuav mus lawm thiab, nws kuj hais li no. Ces kuv rov qab los nrog koj nyob ib pliag kuv mam li mus. Nws kuj hais li no rau kuv thiab ces kuv kuj hais tias, ua nyob los tau kawg los mas. Kuv tseem hais li no rau nws, ces nws kuj tias, ua, kav liam mas kuv nrog koj nyob ib nyuag pliag xwb kuv mam li rov qab mus tod. Nws kuj hais li no, ces nws kuj rov qab los nrog kuv nyob ib nyuag pliag ces nws kuj rov qab mus tom tshav pob. Nws hais rau kuv hais tias nws mus ib pliag seb yog lawv pais no ces lawv mus ob peb hnub lawv mam rov qab tuaj. Nws kuj hais li no, ces nws mus ces tseem ntsiag to lawm ntag lauj, ces yeej tsis paub hais tias xyov lawv mus los tsis mus li. Tab sis kuj dhau los rau hnub xiab ob ces lawv kuj tuaj rov qab tuaj mus pov pob zom zaws. Kuv niam ces cem kuv hais tias kom kuv tu cev zoo me ntsis, kom kuv tsis txhob hnav khaub ncaws dua roj dua haw, kom hnav khaub ncaws zoo me ntsis yuav mus nrog lawv pov pob tom tshav pob. Kuv niam kuj hais li no rau kuv. Tab sis kuv twb tsis muaj ib ce khaub ncaws zoo nrog luag tej hnav ces kuv twb tsis kam kiag. Thaum kuv niam hais kuv ces kuv tias aw, kuv mus kuv mam li mus nrog lawv pov los mas. Tab sis thaum mus txog tod ces kuv mus saib lawv pov nkaus xwb. Kuj dhau rau hnub xiab plaub xiab tsib no ces tus mus ua si qhov twg los muaj. Cov tub cov ntxhais, cov yuav tuaj ua si ntawm yus lub zos los muaj, cov yuav mus ntawm yus lub zos no mus ua si rau lwm lub zos los kuj muaj thiab. Lub sij hawm thaum no kuv tuaj mus tau ob peb hnub ntawd kuv yeej tsis tuaj mus nrog lawv pov pob li, kuv tsuas yog hais tias tuaj mus saib lawv pov pob xwb. Thaum kuv tuaj mus saib lawv pov pob ntawd ces tshav ntuj kuj kub kawg nkaus li. Ces kuv kuj tuaj mus ib pliag ib pliag xwb ces kuv kuj rov qab los tsev lawm. Muaj ib hmos ces kuv kuj nyob nyob hauv tsev. Lub sij hawm thaum no mas peb twb noj hmo tag lawm, peb twb noj hmo tag lawm ces kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv tus niam hluas yau lawv kuj mus pw tag lawm. Thaum no ces kuv tseem da dej, kuv tseem da dej tag kuv tseem los tsau txhuv, ces ua cas kuv tseem los txhiab txhiab ko taw ntawm qhov cub xwb, ua cas hnov khob khob qhov rooj ne. Kuv tseem hais tias leej twg os? Kuv tseem nug li no, ces nws kuj teb hais tias kuv xwb os. Kuv thiaj rov qab nug nws hais tias es koj yog leej twg na, thiab npoj dab tsi? Koj puas kam nrog kuv nyob ib pliag os? Nws kuj hais li no rau kuv, ces kuv kuj hais rau nws tias o, nyob tau kawg los mas, los hauv tsev no. Ces kuv tseem mus qhib qhov rooj rau nws. Thaum kuv mus qhib qhov rooj ces kuj yog kuv tus hluas nraug uas thaum ntawd wb nyuam qhuav sib paub thawj zaug, thiab nws los saib peb ib zaug ntawm no sav. Kuv tseem xav li ntawd twj ywm hauv siab, kuv kuj hais rau nws tias o, cas hmo no nej tuaj mus dab tsi es ua cas koj ho los txog ntawm no na? Kuv hais li no rau nws ces nws hais rau kuv hais tias twb yog kuv ob peb tug phooj ywg peb tuaj tham hluas nkauj hauv nej lub zos no na, es lawv mus nrog lawv cov hluas nkauj nyob tag lawm, kuv thiaj li los nrog koj nyob. Nws tseem hais li no rau kuv, ces kuv twb tsis tau paub tham hluas nraug dua thiab, thawj thawj zaug uas kuv tham hluas nraug. Zaum no ces kuj yog zaum thib ob xwb thiab, rau qhov hais tias zaum thib ob kuj yog tias zaum nws tuaj nrog kuv nyob hauv tsev no xwb. Thaum no nws tuaj nrog kuv nyob nyob hauv tsev, ces nws thiab kuv wb kuj sib sib tham thiab. Thaum wb sib sib tham txog 11 los yog 10 moos ntawd, lub sij hawm thaum no ces kuv tsaug tsaug zog, kuv kuj hais rau nws hais tias koj mus tsev nawb, koj mus tsev es kuv yuav mus pw lawm, kuv tseem hais no rau nws. Ces nws kuj yog ib tug neeg mloog lus thiab lawm, nws kuj hais rau kuv hais tias o, yog hais tias koj tsaug zog lawm ces ua li ntawd mas lwm hmo kuv mam rov qab tuaj nrog koj nyob dua. Nws kuj hais li no rau kuv ces nws kuj mus tsev lawm thiab. Yeej tsis paub tias xyov zoo li cas, xyov luag yuav nyiam yus los tsis nyiam. Tab sis thaum ntawd ces yus kuj xav tau hais tias yus kuj nyiam lawv tsawv tsawv lawm thiab lauj. Thaum no kuv kuj pw, kuv kuj tsaug zog lawm thiab. Kev sawv ntxov no ces kuv kuj sawv los ua tshais. Ua tshais tsuag tsuag rau kuv niam thiab kuv txiv peb noj ces peb kuj mus ua teb lawm thiab. Rau qhov lub sij hawm thaum yus qhuav noj peb caug tag no mas peb kuj tsis tau muaj dab tsi ua thiab, tab sis mas peb kuj ua ib thaj teb tsawb ze rau ntawm peb lub tsev thiab ces peb kuj mus luaj hav tsawb lawm xwb. Lub sij hawm thaum no kuv saib tej zaum nws kuj nyiam kuv thiab. Ces ib ob zaug tom qab ntawd nws kuj nquag nquag nrog nws cov phooj ywg tuaj saib peb. Lawv cov phooj ywg ntawd ncaj qha rau ntawm lawv cov hluas nkauj, ho nws mas tuaj ncaj qha tuaj ntawm kuv xwb lauj. Ces wb kuj sib sib tham los tau ob peb hlis tom qab xwb ces nws kuj tseem hais li no rau kuv. Nws kuj tseem hais tias, Ob, koj puas kam? Yog tias koj kam no ces wb sib yuav. Nws kuj hais li no rau kuv ces kuv kuj hais rau nws tias, Ab, yuav ces yuav xwb, yog koj kam ces yuav xwb. Thaum no nws kuj hais rau kuv tias, Ob, yog ces wb sib yuav. Kuv niam thiab kuv txiv lawv los, tam sim no kuv kuj yog tus tub ntxawg lawm thiab ces lawv kuj los laus lawm, lawv kuj xav xav hais tias kom yog kuv muaj hluas nkauj ces kom kuv kuj yuav poj niam mus pab lawv thiab, los yog yuav nyab mus pab lawv thiab, lawv kuj hais li no. Thaum no ces kuv hais tias kom wb sib yuav. Ces kuv los kuj kam yuav thiab lauj, rau qhov hais tias xyov yog ua li cas thiab tiag, nyuam qhuav tham thawj thawj tug hluas nraug xwb tab sis mas tham ces kuj nyiam nws thiab, thaum nws kom yuav los kuj ho kam lawm thiab. Thaum no ces wb kuj sib yuav thiab, sib yuav mus txog ntawm nws niam thiab nws txiv, los yog kuv niam pog txiv yawg tam sim no, mus txog ntawm tsev. Thaum mus txog ntawm tsev ces nws kuj hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias nws coj nyab los lawm, es kom lawv tuaj lwm qaib. Yog li ntawd lub sij hawm thaum no lawv kuj tuaj lwm qaib rau wb. Lwm qaib rau wb tag kuj yog hais tias nyob puv peb tag kis, ces lawv kuj hu plig rau wb. Wb kuj tuaj mus saib kuv niam thiab kuv txiv. Thaum no kuv los yuav txiv uas yog yuav kuv tus txiv tam sim no lawm, ces kuj tshuav kuv tus nus nrog rau kuv tus niam hluas nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Thaum no kuv los yuav kuv tus txiv, mas kuv niag npab npab no yeej tsis paub dab tsi li. Kuv los nrog kuv tus txiv nyob li qhia txhua tsav txhua yam, hais txog kev ua noj ua haus, hais txog kev hnav ris hnav tsho, kom kuv ho paub tu kuv lub cev du dais thiab txhua tsav txhua yam nws mam li qhia kuv. Thaum no ces nws mam li qhia kuv, kuv mam li paub txhua tsav txhua yam. Thaum no wb kuj sib yuav los tau muaj tsib rau xyoo tom qab. Wb kuj muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev, muaj ntxhais muaj vauv, muaj tub muaj nyab tag. Tam sim no kuv thiab kuv tus txiv wb tseem nyob ob tug laus laus niaj hnub zaum ntawm qhov rooj, zov me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv haum vaj haum tsev lawm xwb. Yog li no, thaum laus tag no kuv mam li paub hais tias muaj kuv tus txiv kuv thiaj li muaj nqis hauv kuv lub neej. Yog tias tsis muaj kuv tus txiv xyov kuv lub neej tam sim no zoo li cas lawm. Yog li no kuv zoo zoo siab kawg nkaus li nawb ib tsoom phooj ywg, kuv thiaj li muaj kuv zaj neej neeg piav saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog hais tias yog tias tsis muaj kuv tus txiv, xyov kuv lub neej tam sim no xyov mus xaus rau qhov twg lawm thiab. Kuv mam ua koj tsaug tshaj plaws kuv me koj txiv, tiam me neej no koj hlub hlub kuv kawg nkaus li. Yog li ntawd tus niam laus ntawm no nws zaj neej neeg los kuj xaus li no lawm xwb. Kuj thov txim los ntawm tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua txhua tus. Txawm hais tias kuv ho hais tau qhov twg tsis zoo, qhov twg yuam kev los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Peb mam li ho sib cog lus mus mloog zaj tshiab, sawv daws nyob zoo.